Monsieur Patrice Desbiens a demandé. Ça s'appelle Jack. Where's Jack? Sur la rue Saint-Jean, à travers tout le bruit des rénovations, un homme hurle comme le vent du nord. Il fait soleil à brûler debout. La rue est rouge et les femmes sont belles. C'est la fête à Dolores des Ormeaux. L'homme continue de hurler de plus belle, de plus en plus fort. Les murs se mettent à branler, les échafaudages à tanguer. De temps en temps, une brique se sépare du décor, carte postale, et assomme un touriste. Ses enfants prennent sa photo et sa caméra. Sur la rue Saint-Jean, en dedans des portes Saint-Jean, les vitrines ont des traces de babines. Le vent devient plus ventouse. Sur la rue Couillard, on tourne un film mettant en vedette Johnny Cash de Chicoutimi et Baudelaire. Baudelaire est joué par Oliver Reed. Johnny Cash de Chicoutimi joue lui-même. Il gratte une guitare qui n'a pas de corde. Oliver Reed brasse l'air avec son épée en hurlant en anglais sous-titré « Les nuages, les merveilleux nuages ». On lui lance une tarte à crème en pleine face. Johnny Cash de Chicoutimi, assis dans sa DeSoto, brûlé, dit « Où est Jack? » Il chante « On the road again », attaché comme un orignal sur le capot du cadavre en cours fumant de sa voiture. Il est tard et dans les bars de la rue Saint-Jean, les barmans n'ont plus de tic qu'un lanceur de baseball. Ils ressemblent tous à Bruce Willis. Dans la tabagie Giguère, un Américain joue à la bourse au téléphone payant. Il met des 30 sous dans la boîte comme s'il était à Las Vegas, Lost Wages, USA, comme disait Lenny Bruce. Je sors dans la rue où la vie continue, même pas nue, on la rhabille toujours. Et elle continue, rapide et sans repentir, se répétant en écho revolver sur la mémoire des murs. Il y a très, très longtemps, j'ai aimé, bu, mangé et fourré ici. Il y a très longtemps, je suis mort ici. Je reviens comme un fantôme. Je suis transparent. On voit mon sang. Je suis mon propre ancêtre. Je glisse sur des pelures de paroles et je tombe de tout mon long à pleine face sur ma langue. Je suis de retour sain et sauf dans le quartier Saint-Jean-Baptiste au coin de Scott et Saint-Jean. Dans la belle ville de Québec, l'église Saint-Jean-Baptiste fait chanter ses sourds et lourds carillons. C'est des funérailles et la rue est bloquée. Tout est au ralenti. Une femme qui fige en sortant de la pâtisserie Simon. Des enfants en retard pour l'école sur leur vélo. La vie s'arrête. Enlève son chapeau, regarde ses souliers, la vie s'arrête pour laisser passer la mort. Même la lumière s'épaissit comme du beurre. Je vois un homme avec son chapeau encore sur la tête. Jack, is that you? Il regarde par terre. Il pleure comme une rivière. Il est gris, cendre comme le Saint-Laurent. Quelque part, entre Sudbury et Québec, tu peux pas t'empêcher, hein, Jean? Quelque part, entre Sudbury et Québec, le temps perd son temps et l'heure perd son huile. Et les cloches se chicanent d'un clocher à l'autre. Les cloches sonnent et résonnent les matines et le martinet.
et les pigeons claquent des ailes et le ciel est bleu à craquer. Bleu, beaucoup trop bleu. Je continue ma marche. Je me marche dedans, je me marche dessus. Vent de ville, Québec, comme plein de doigts dans mes cheveux. Je marche et les souvenirs me déchirent le linge comme une amante affolée. Chaque coin de rue me nourrit. Chaque pétard du passé est un pétard à retardement. Je suis un œuf cherchant son bacon. Le ciel s'étend comme une toile de tente trouée au-dessus de la belle ville de Québec. Au foubar, les apôtres de Kerouac sont accoudés à une grande table et attendent sa résurrection. Il est dans les toilettes. Where's Jack? Jack who? Jack Rabbit. Jack off. Ils rient dans leur barbe de bière et livrent leur verre à l'atmosphère. Dehors, dans la ville, c'est la première et dernière rencontre internationale Jack Kerouac. Au coin de Saint-Jean, Turnbull, Denis Vanier, José Yvon rentrent, dignes comme des cygnes, mais quand même appropriatement. Comment on dit ça? Non? Appropriately fucky. Au restaurant Bernier pour déjeuner. Les poètes de parloir et les poètes qui ont perdu leur guitare dans les pawn shops et les poètes sans poèmes sont tous là. Les rues de Québec suent le vieux cœur de poète. Mais, avec ses veines bleues et rouges comme une carte routière oubliée dans la boîte à gants d'une voiture sans reliure, où est Jack? Ah. Le grand slack Jack se réveille le dimanche de Pâques après une brosse de 3 jours. Il se passe une main dans les cheveux et s'allume une cigarette. Last thing I remember, I was drinking wine with these 12 hippies. Last thing I remember, I was in Lowell. Where the hell am I? À Fernand Séguin, probablement. Il trouve la lumière et voit les murs noirs et suintants. Plusieurs casques durs dirigent leur regard vers lui. Shit, dit le foreman. Where the hell were you? Il parle comme Elmer Fudd. Pour la première fois dans sa vie, Jack cherche ses mots. Jack voit le foreman avec son casque et sa face d'Elmer Fudd et son 12 à répétition infinie. Where's the door? Where's the bar? Where's the words? Where's Jack? Jack comes home from school and sits on a bar stool au foubar and looks like one of the waiters with his pen and his pad. Where's Jack? Jack est cool dans le corbillard qui l'amène devant et passé le foubar où ses apôtres se saoulent de son sang et probablement sa coupe. Where's Jack? Jack fait dodo dans le ventre distendu et chaud de la terre. Il s'endort dans les bras de fauteuil fou de ma mère, antique, catholique, carpette, carottée de son cœur cassé, couché à ses pieds. Le cortège descend la rue Saint-Jean comme un long foulard noir et blanc. Un long foulard foulant les chevilles des piétons qui sourit jaune en se voyant dedans. Il sourit jaune et jeune et joli. Ils ont tous lu au moins un de ses livres. Sous le beau ciel bleu de la belle ville de Québec. Where's Jack? Jack is dead. Let him be dead.
Patrice Desbiens.